Yo maison kancang kajando orang atau udah jang. Yo kancang kajando dah. Enggak lah. Hah? Dah. Tapi yo. Muak dong. Jawati, jam aja baca wati pulang nih beko. Ya kan? Kok dicali ada di zaman kini, banyak anak bujang kancang kajando. Allah nyanto banyak anak gadi-gadi manganan jando dicarinya. Iya, lain kulo aja kajando siang malam tabayang bayang kondak picayo kanyo kaiko lasa bantu aja udang dalang konten beda na udang dalang Ada dia orang naliko lain sedang suram. aduh amarana inyo mangasuh Dewa cie kana marusua. orang wacara inyo batambua Ama cakak tajam ke semua. inantung beri kata buarisua Ulang muru lah nyosong dua lawan kak sedang kundua. oi bagus rau kebayo kumbuan ada kak pula ngari langsung buan ada di dalam nota Tua naninya ada besali tua bawon dalai nyo jatua. Aduh. dua ne one ada one date dulang Sebelum tande nanti yang pulang awak bungkui ke belau abang. awak kete salero kadang awak gae malaki bujang nan katuju lagi diurang aduh udah oi makan nak kancang kanado oi makan nak alai kami mari iyo bedo kok kancang kanado padonyo kancang kaurang balaki one Ina jana udah wai gaduang lapaya ina daman dendangkan di mati lain dak harus suasana jawa diambil ya kawan. Oi ai iyo patia we turah asonyo sadang dia dielo kawan nan nomor satu kulo na yanyo di manyo den nai indah gadang mam oke ai ade udahlah tolong kesean indah talo dapat sandoiko Ala rumi dan mangado ane kok sirai cirado. Mai lagi dia ini. iyo di laman tumbuh gajo tumbuhnya di ulu-ulu banyak gua mudo di Subali nana lapayah ada nana manjago kemake luku nana ulu itu dan ninyo singgol malia Badurau kebayo kumbuah pulang mendalang sebulan ada di jalan awak gak gaduh ade pula lepas selingkuhan dan di rumah alamak gaduh inyo kalimat tambuhan gaduh ada jodan jauh iman dak kerusuhan Ulo dan nak tambah teh batanda jadi buku basiara lo dua. Anda lebih apa karena do anda raga lema ke mana terus ini kami di dalam dia awak nak macam ni boleh kambing di dalam mende anda melalui cipi dalam mende menang
ladi nan jando juga dicari no. Kok mabuk jando itu biasa, cibola mabuk jorang balaki. Kok mabuk jando dawan saparo kilo bini merang, pak awak mati ngadang sianan di mabuk dek bini urang, mako kini saparo mati. Apa itu lama unju panjang bentuk maetek bale roti mayo kini bantu orang lama mangale roti di tengah pulau. ada ulu lai bapa dati kini tinggal rodanya saja di mayo kini anak orang foto marapa muka balai hari lasanjo dan caliak gawi pudo nan dapat induk manci lamangga 20. Mabuk bini orang simpang rumbio, aiba itu dan reba pasan. Karajo udah sabana sio lajale lapang oi basar ruangan. Dan orang simpang rumbio saja dibaca, nan mabuk bini orang sungai yang ba'a pulau. Dan orang saja dicuki hanya kadainyo karena 20. Sianan mabuk ka orang sungai yang mangagak panirania malam ko. Tolong sabu ikan oyan